Il y a 2000 ans, lorsque les empires parlaient encore la langue de l'acier, la Terre fut témoin d'une tempête qu'aucune époque n'oublierait jamais. De l'Ouest surgit une armée de fer, 50 000 hommes forgés par des siècles de conquête, leurs boucliers rouges flamboyants sous le soleil du matin. De l'Est s'éleva un royaume de feu, 2 fois plus nombreux, mené par un roi qui se disait l'héritier d'Alexandre. À l'avant, les éléphants de guerre rugissaient, tandis que les cavaliers cuirassés brillaient comme de l'or en fusion à l'aube. Puis les corps résonnèrent, et le monde explosa. La terre trembla, le ciel devint nuit sous une pluie de flèches, et le fracas du fer rugit comme la colère des dieux. La poussière monta, le feu se propagea, et la plaine devint une tempête de sang et de tonnerre. Quand les vents s'apaisèrent enfin, l'ancien monde avait disparu, et de ses cendres s'éleva une puissance nouvelle, destinée à régner sur les siècles à venir. Lorsque commença le 2e siècle avant Jésus-Christ, l'équilibre des puissances du monde antique vacillait. À l'Est s'élevait l'Empire séleucide, né des conquêtes brisées d'Alexandre le Grand, s'étendant des déserts de Perse jusqu'au rivage ensoleillé de l'Asie mineure, l'actuelle Turquie. Son roi, Antiochos III, surnommé le Grand, avait restauré les provinces perdues et rebâti un empire de marbre et de bronze. Pour son peuple, il était Alexandre réincarné, choisi par le destin pour unir une fois encore l'Orient et l'Occident. Mais pour Rome, il n'était qu'une ombre qui s'étendait trop près de sa lumière. À l'ouest se dressait la République romaine, endurcie par des siècles de guerre sur la péninsule italienne. Rome avait écrasé Carthage, soumis la Macédoine, conquis la Sicile et étendu son pouvoir sur l'Hispanie, l'Espagne et le Portugal actuel, ainsi que sur les fières cités de la Grèce antique. Partout où marchaient les légions, elles parlaient de liberté, mais la liberté qu'elles offraient se terminait toujours sous la domination romaine. Les temples d'Hélas arboraient désormais les enseignes de Rome. Les orateurs qui jadis louaient les dieux glorifiaient à présent les gouverneurs. Antiochos regardait tout cela avec colère et incompréhension. Il voyait dans Rome non pas l'ordre, mais l'arrogance, non pas la liberté, mais des chaînes dissimulées derrière de belles paroles. Il jura que l'Orient se relèverait, qu'il repousserait Rome au-delà des mers et rétablirait l'équilibre que le monde avait perdu. Il croyait sincèrement que les dieux l'avaient choisi pour achever ce qu'Alexandre avait commencé. Le Sénat romain répondit avec la froideur de l'autorité. Il exigea qu'Antiochos se retire de Grèce et reconnaisse la suprématie de Rome. Le roi éclata de rire. « Le monde n'est pas encore à vous », déclara-t-il. En 102 Avenue, Gyrus, il traversa la mer Égée et débarqua à Démétrias, l'actuelle Volos en Grèce, se proclamant protecteur de la liberté grecque. Pour beaucoup de Grecs, il était un héros. Pour Rome, un envahisseur. La République déclara la guerre. 2 mondes, 2 destins, se dirigeaient désormais l'un vers l'autre. Antiochos rassembla plus de 70 000 hommes, 16 000 phalangites armés de longues sarisses de 4 mètres, 12 000 cataphractes cuirassés, des archers de Médie, des cavaliers de Bactriane et 54 éléphants de guerre venus des plaines de l'Inde. Son armée scintillait comme une mer mouvante d'or et de bronze. Mais cette splendeur dissimulait une faiblesse, l'orgueil. Il faisait davantage confiance au courage qu'à la discipline, au spectacle qu'à la structure. De l'autre côté de la mer, Rome répondit par le fer. Lucius Cornelius Scipion, frère de Scipion l'Africain, mena moins de 30 000 vétérans aguerris dans les guerres contre Hannibal. Il n'emportait ni trésor ni éléphant, seulement la discipline de la Légion, une formation qui pouvait plier mais jamais rompre. À ses côtés chevauchaient Eumène, 2 de Pergame, alliés rusés qui connaissaient chaque route d'Asie mineure, et dont la haine pour Antiochos surpassait son amitié pour Rome. Les Séleucides comptaient sur le nombre, les Romains sur la discipline. Les 2 croyaient que les dieux leur étaient favorables. Lorsque l'hiver s'abattit sur la plaine de Magnésie du Sipyle, sous les sommets silencieux du mont Sipylus, les 2 armées campaient à vue l'une de l'autre. Des milliers de feux scintillaient dans la nuit comme des étoiles tombées du ciel. Les prêtres murmuraient aux dieux oubliés.
Les soldats affûtaient leurs lames et murmuraient le nom de ceux qu'ils aimaient. Avant l'aube, la vallée tomba dans un silence si profond qu'on aurait dit qu'Olympe lui-même retenait son souffle, attendant de voir quel empire se lèverait avec le soleil et lequel serait enseveli sous sa lumière. La nuit était tombée sur les plaines de Magnésie du Sipil, dans l'actuelle Manisa, en Turquie. 1000 feux de camp brûlaient sous l'ombre glacée du mont Sipilus, scintillant comme des étoiles dispersées. L'odeur du fer, de l'huile et de la fumée flottait dans l'air, le souffle de 2 empires attendant l'aube. Dans le camp oriental, les bannières d'Antiochos le Grand flottaient au-dessus d'une mer de tentes. Les tambours résonnaient d'un rythme lent, tandis que les prêtres, torches en main, passaient entre les rangs, brûlant de l'encens pour Zeus, Apollon et les dieux oubliés de la Perse et de Babylone. Les éléphants de guerre s'agitaient, faisant teinter leurs chaînes. Leurs yeux sombres reflétaient les lueurs du feu. Chacun portait une tour de bois abritant des archers, les arcs déjà bandés, les flèches luisant comme des aiguilles de flamme. Derrière eux, la phalange dormait en silence. 16 000 hommes épaule contre épaule, chaque bouclier recouvrant le suivant, chaque lance polie jusqu'à briller comme l'aube. Ils étaient entre la fierté de l'armée séleucide, la renaissance de l'armée d'Alexandre. Antiochos lui-même se tenait devant sa tente royale, drapé de rouge et d'or, le visage éclairé par les braises d'un bras zéro. Il avait livré 100 batailles, traversé déserts et montagnes, restauré la moitié d'un empire. Et pourtant, ce soir-là, son regard trahissait l'inquiétude. Il fixait l'ouest, là où Rome attendait au-delà des brumes. Il croyait presque entendre leurs tambours répondre aux siens. Pour la première fois, il sentit le silence des dieux. De l'autre côté de la vallée, le camp romain était un autre monde. Pas d'or, pas de cérémonial, seulement la discipline. Les légions étaient rangées avec une précision parfaite, leurs tentes alignées comme une cité de soldats. Les forgerons travaillaient toute la nuit, martelant le fer jusqu'à ce que l'air lui-même semble battre au rythme de leurs coups. Les officiers passaient entre les rangs, inspectant les cuirasses, murmurant des ordres. Chaque homme connaissait sa place, son arme, son devoir. Il ne priait pas pour la victoire, il s'y préparait. Au centre du camp, Lucius Cornelius Scipion étudiait le terrain à la lueur d'une lampe, traçant des lignes sur une carte du bout du doigt. À ses côtés se tenait Eumène II de Pergame, le regard acéré et calculateur. « Antiochos attaquera d'abord avec ses éléphants, dit-il. Ils ouvrent toujours la bataille par le tonnerre. » Scipion acquiesça. « Alors laissons l'orage venir à nous, et quand il éclatera, nous frapperons en son cœur. » Leur plan était simple, brutal et génial. Rome tiendrait le centre avec les légions, laissant les éléphants se briser contre leurs boucliers. Pendant ce temps, Eumène commanderait la cavalerie sur l'aile droite, contournant la ligne séleucide pour frapper là où sa formation était la plus faible. La grande mais rigide phalange, incapable de se retourner une fois engagée. L'aube approchait, la brume se levait peu à peu, dévoilant la vallée comme une scène dressée pour les dieux. Des corps retentirent dans le camp séleucide, graves, puissants, faisant trembler la terre. Les éléphants s'ébranlèrent. Antiochos monta sur son cheval noir, sa cape cramoisie battant au vent. Les trompettes hurlèrent, répercutant leur écho sur toute la plaine. 60 000 hommes rugirent d'une seule voix. Du côté romain, les légions resserrèrent leurs rangs. Scipion leva son épée, une simple lame de fer, terne à côté des armes incrustées de pierres précieuses des rois, mais qui saisit la lumière du matin comme un éclat de feu. Il murmura à ses officiers « Tenez la ligne !» Les premiers rayons du soleil glissèrent sur le mont Sipilus. Les boucliers étincelèrent. La vallée s'anima. Le fracas des tambours, les cris des cors, le tonnerre des sabots. Les titans s'étaient mis en marche. L'aube se leva sur la vallée de Magnésie du Sipil, dans l'actuelle Manisa, en Turquie. La brume s'accrochait encore à l'herbe, lourde et silencieuse, lorsqu'un seul corps retentit depuis les collines de l'Est. Son écho était profond, ancien, semblable au souffle même de la terre s'éveillant. Un autre corps répondit, puis un autre encore, et bientôt, 1000 voix se mêlèrent
dans un même rugissement. Le sol se mit à trembler. 54 éléphants de guerre s'élancèrent, leurs cuirasses de bronze étincelant sous le soleil naissant. Depuis les tours de bois dressées sur leur dos, les archers décochèrent des volées de flèches sans fin, leurs cris se mêlant au tonnerre des tambours. Chaque pas faisait vibrer la plaine, chaque souffle était une tempête. Derrière eux, 16 000 phalangites avançaient, une forêt de lances hautes de 6 mètres, les boucliers verrouillés bord à bord. Leurs casques de bronze reflétaient l'aube comme un feu liquide. Au-dessus d'eux, les bannières cramoisies et dorées d'Antiochos le Grand ondoyaient dans le vent. De loin, on aurait dit une marée vivante de métal déferlant sur la plaine. Antiochos lui-même chevauchait sur le flanc droit, au milieu de la cavalerie cataphracte de Médie et de Bactriane. Hommes et chevaux enfermés dans l'acier, de la tête aux sabots. Sa cape pourpre volait derrière lui, son épée levée vers le ciel. « En avant !» rugit-il. « Que l'Occident se souvienne de la puissance de l'Asie !» L'armée répondit d'un cri qui fit vibrer les montagnes. Les tambours grondèrent, les cors hurlèrent, et la plaine de Magnésie s'embrasa. De l'autre côté de la vallée, les légions romaines attendaient en silence. Pas de musique, pas de cris, seulement le son des cuirasses qu'on ajuste et des boucliers qui s'emboîtent. Les soldats se tenaient épaule contre épaule, le regard fixé droit devant, attendant la tempête. Scipion longea lentement la ligne, sa voix calme tranchant la tension. « Tenez la ligne, laissez-les se briser sur vous, et les dieux les briseront. » Les éléphants arrivèrent à les premiers. La terre trembla sous leur charge. Leurs barrissements fendirent l'air, l'odeur de poussière et de sueur emplissant les poumons. Quand ils frappèrent, ce fut comme si le monde lui-même entrait dans collision. Les boucliers éclatèrent. Des hommes furent projetés au sol. Le front romain plia, mais ne rompit pas. Des lances jaillirent vers le haut, transperçant les coups des bêtes. Depuis l'arrière, des javelots et des pierres enflammées pleuvaient, atteignant les yeux des éléphants. Les créatures hurlèrent, aveuglées, furieuses, et se retournèrent, piétinant leurs propres troupes dans la folie. En quelques instants, la fière avant-garde d'Antiochos se transforma en chaos. C'était le signal qu'attendaient Eumène, II de Pergame. Depuis l'aile droite romaine, sa cavalerie chargea comme l'éclair, rapide, disciplinée, implacable. Elle contourna les éléphants, abattit les cornacs, puis frappa les flancs de la phalange. La poussière explosa sur le champ de bataille, aveuglant hommes et chevaux. Mais les Romains avançaient avec méthode, leur discipline forgeant l'ordre au cœur du désordre. Antiochos vit son centre vaciller. « En avant !» cria-t-il, enfonçant ses éperons. 1000 cataphractes le suivirent, un mur d'acier fondant sur le flanc romain. L'impact fut cataclysmique, lance contre lance, épée contre bouclier. Des hommes écrasés sous les sabots, des cuirasses éclatées, le sable teinté de sang. L'air lui-même semblait hurler. La vallée devint une fournaise de bruit et de fureur. Un instant, le roi Séleucide crut la victoire proche. La ligne romaine plia sous le poids de sa cavalerie, mais Scipion l'avait prévu. Il leva son épée, un éclat de lumière au cœur de la tempête, et les trompettes répondirent à son appel. Les légions se déplacèrent avec une précision implacable, ouvrant des corridors dans lesquels les éléphants affolés s'engouffrèrent avant que les rangs ne se referment sur eux comme des mâchoires de fer. Les Romains pivotèrent, ripostèrent, frappant de leurs boucliers et de leurs glaives courts. Le rythme de la mort, méthodique et implacable. Peu à peu, inexorablement, la marée tourna. Les bannières séleucides chancelaient, la grande phalange, puissante, antique, glorieuse, se retrouvait piégée dans un nuage de poussière, de sang et de bêtes hurlantes. Sa force était devenue sa faiblesse. Elle ne pouvait ni bouger, ni se plier, ni voir. Vue d'en haut, la bataille n'avait plus rien d'humain. C'était une tempête de bronze et de feu, d'hommes engloutis par leur propre tonnerre, de dieux observant de loin, muets. Et tandis que la poussière s'élevait, masquant le soleil, ni Rome ni l'Asie ne pouvaient encore savoir que,
Dans cette brume tourbillonnante, le destin des empires était déjà en train de s'écrire à nouveau. La plaine de Magnésie n'était plus un champ de bataille, c'était un enfer. La poussière avait englouti le soleil et le rugissement des hommes et des bêtes roulait comme le tonnerre à travers la vallée. Ce qui avait commencé dans l'ordre s'était mué en folie. L'armée séleucide, jadis la fierté de l'Asie, se dissolvait dans le chaos. Au centre, la phalange tenait encore, mur de bronze et de volonté, mais elle mourait debout. Les éléphants, aveuglés et ensanglantés, éventraient leurs propres rangs. Les longues lances, autrefois instruments de terreur, étaient devenues des pièges, trop lourdes, trop rigides pour se retourner. Les hommes, enfermés dans la masse compacte, s'écrasaient les uns contre les autres, incapables de bouger, incapables même de respirer. La fière forêt de piques, symbole de la gloire d'Alexandre, se brisait éclat par éclat. Depuis le flanc oriental, Antiochos le Grand voyait tout. Les étendards, autrefois dorés, brûlaient désormais rouges de poussière et de sang. Les cris de ses généraux se perdaient dans le tumulte. Il serra son épée jusqu'à ce que ses jointures saignent. Autour de lui, ses cataphractes vacillaient, leurs armures de fer ternies par la brume. Il se tourna vers sa garde royale. 1000 cavaliers du corps d'élite. « Suivez-moi » hurla-t-il. « Si les dieux ne veulent pas nous sauver, alors brûlons en roi !» Il enfonça ses éperons dans le flanc de son étalon noir. La garde royale le suivit, vague d'acier s'écrasant à travers les débris de la phalange. Antiochos faucha la première ligne d'infanterie romaine, sa lame tranchant dans la poussière et le feu. Il combattait comme un homme possédé, comme un dieu défiant son destin. Mais le destin ne saigne pas. Sa charge perça profondément, mais pas assez, car les Romains se replièrent et refermèrent leurs rangs comme les mâchoires d'un piège. À travers la vallée, Scipion aperçut l'éclat de la cape écarlate du roi dans la fumée. Il leva son épée et cria « Maintenant, poussez-les vers le soleil !» Les trompettes hurlèrent. Les légions avancèrent à l'unisson, boucliers verrouillés, épées plongeant, rythme implacable du fer sur la chair. Elles ne criaient pas, elles ne tremblaient pas, elles avançaient, inéluctables, comme une avalanche de destin. Les lignes séleucides se brisèrent, les éléphants s'enfuirent, piétinant leur maître. La phalange s'effondra sur elle-même, autrefois forteresse, désormais tombeau. Les hommes hurlaient des ordres qui ne viendraient jamais. L'âge d'or de l'Orient mourait sous les bottes de Rome. Au cœur de la tempête, le cheval d'Antiochos fut frappé par une lance romaine. La bête se cabra en hurlant, projetant son cavalier au sol. Un instant, le grand roi resta étendu dans la boue. La poussière d'Asie collait à ce visage qui, jadis, brillait comme celui d'un dieu. Ses gardes le relevèrent, le sang coulant sur sa cuirasse. Il leva une dernière fois les yeux vers le centre du champ, où les aigles de Rome s'élevaient désormais au-dessus de la fumée, scintillant dans la lumière d'un monde nouveau. Il ne maudit pas, il ne pleura pas. Il murmura simplement, d'une voix basse et vide, « Même les dieux peuvent tomber ». Puis il remonta à cheval et quitta la vallée, non plus en conquérant, mais en ombre de ce qu'il avait été. Derrière lui, Magnésie brûlait. L'air empestait la cendre et le fer. Et, au-dessus des flammes, les tambours de Rome battaient lentement, régulièrement, le battement de cœur d'un nouvel empire s'élevant des ruines de l'ancien. Lorsque le soleil perça enfin à travers la fumée, la vallée de Magnésie du Sipyle demeurait silencieuse. Le rugissement de la bataille s'était éteint. Seul le vent subsistait, murmurant entre les lances brisées et les boucliers fracassés. La plaine était tapissée de morts. Les éléphants gisaient sur le flanc tels des montagnes abattues, leurs armures tordues, arrachées. Les fières bannières de l'Asie étaient piétinées dans la boue. L'air empestait le fer et la cendre. Ici et là, des mourants appelaient en l'eau, ou des dieux qui ne répondaient plus. L'âge des rois s'était achevé dans la poussière. Sur la colline lointaine, les aigles romains s'élevèrent au-dessus des volutes de fumée. Ils captèrent la lumière du matin, or sur gris, signe que le monde leur appartenait désormais.
Les soldats marchaient en parmi les cadavres, silencieux, sombres, sans cri, sans joie, car même la victoire avait l'odeur de la mort. Au centre du champ se tenait Lucius Cornelius Scipion, son armure noircie par la suie. Il regardait la vallée, la phalange brisée, les éléphants gisants comme les monuments d'un âge révolu. Il rengaina son épée et murmura « Les dieux favorisent que les patients ». À l'est, bien au-delà du chaos, un cavalier solitaire fuyait à travers la plaine. C'était Antiochos le Grand. Sa cape était déchirée, son visage marqué de sang et de poussière. Derrière lui, l'empire qu'il avait rebâti n'était plus qu'un champ de ruines. Il ne se retourna pas. Il chevauchait vers les montagnes, vers l'exil, un roi sans couronne, un conquérant sans monde. Cette nuit-là, les feux de Magnésie brûlèrent, à perte de vue, une mer rouge sous un ciel muet. Le vent porta les cendres à travers l'Asie mineure, sur les mêmes terres qu'Alexandre avait jadis parcourues, comme si le monde lui-même effaçait le souvenir des empires disparus. Rome avait triomphé, mais ce qu'elle hérita n'était pas la gloire, seulement le fardeau de l'éternité. Ainsi, dans la vallée de Magnésie, un rêve mourut et un autre prit naissance. Les années passèrent. Le monde oublia le rugissement de Magnésie, mais son ombre demeura suspendue aux montagnes d'Asie. L'immense empire séleucide s'était effondré. Ses cités s'étaient tues, ses monnaies portaient des visages étrangers, et les aigles de Rome projetaient désormais leur ombre de la mer Égée jusqu'à l'Euphrate. Le rêve d'un Orient et d'un Occident unis, le rêve d'Antiochos le Grand, s'était éteint. Dans son exil, Antiochos erra à travers les plaines orientales, sans couronne, sans trône, seulement des souvenirs. Ceux qu'il avait jadis appelés « le Grand » servaient à présent Rome, et les soldats qui portaient autrefois ses bannières étaient devenus mercenaires en terres étrangères. Il n'était plus qu'un spectre marchant parmi les ruines de sa propre gloire. Pourtant, même dans la défaite, sa fierté refusa de mourir. Lorsqu'il apprit que les troupes romaines avaient franchi la frontière près d'Élimaïs, le vieux roi sortit de sa tente. Il revêtit la même armure qu'à Magnésie, cabossée, brûlée, mais toujours étincelante du feu d'un souvenir. À l'aube, il monta son cheval noir. Devant lui ne se dressait qu'une poignée de cavaliers fidèles, des hommes qu'il avait suivis à travers déserts et tempêtes. Il les regarda et sourit. « Si les dieux m'ont pris mon empire, qu'ils soient témoins de la manière dont un roi sait encore mourir. » Quand la première lumière toucha les collines, il chargea. Le camp romain s'éveilla dans la confusion, tandis qu'une vague de cavaliers surgissait de la brume, une poignée contre des milliers. Les lances se baissèrent, les flèches volèrent, mais Antiochos traversa la tempête, sa cape déchirée, son épée flamboyant tel un éclat de soleil. Il ne combattait pas pour vaincre, mais pour brûler une dernière fois. Un javelot romain le frappa en pleine poitrine. Il tomba de son cheval, s'effondrant dans la poussière et l'aube. Un instant, il tenta de se relever, mais la force l'abandonna. Il tourna le regard vers l'est, vers le soleil levant, et sourit. En ce dernier souffle, il n'était plus un roi déchu, mais un homme devenu légende. Ils l'enterrèrent là où il était tombé, sous les collines rouges d'Élimaï. Pas de temple, pas de couronne, pas de chant, seulement le vent. Mais lorsque ce vent balaie la vallée, les bergers affirment encore entendre le galop des chevaux et une voix résonnant à travers les âges, la voix de celui qui rêva d'unir le monde. Ainsi, dans les cendres de sa chute, Rome s'éleva éternelle. Mais la poussière d'Antiochos le Grand chevauche encore avec le vent.